Канал Алимы Шамильского района представляет. Дида цо лъикӀаб гӀамал гьабулеб мехалъ, тӀаде чи вачӀани, ракӀалде ккола гьесда гьаб лъикӀ бихьиларищ абун. Гьеб сагӀаталъ дица тавбуги гьабула. Гьедин ракӀалде кканщинахъе дица тавбуги гьабула. Гьедин ракӀалде кколеб бугони, дир гьеб лъикӀаб гӀамал холищ? Нилъеца лъикӀаб жо гьабулеб мехалъ, нилъер Аллагь вукӀуна мурад. Аллагь лъалев муъминчиясул мурад Аллагь вукӀинарищ? Цинги гъолдаго цадахъ Аллагь мурад вукӀананиги, цо нилъеца хал гьабулев, нилъеда аскӀов къимат бугелъун вугев чи тӀаде вачӀараб мехалъ, гъов чиясги нилъее къимат кьезе, нилъее цӀар кьезе, нилъее рецц гьабизе, цинги лъикӀаб рахъалдалъун лъикӀаб жо нилъ рехсезеги бокьула нилъее. Щайгурелъул, цин баркала кириялъухъ балагьарав чи вуго инсан. Инсанасул напс, гъов ккола напсалъул бутӀа, веццизе бокьи, какизе, цинги рихин, баркала кьезе бокьи, кири батаги дугӀа гьабизе бокьи, гӀадамазда гьоркьор лъикӀав чилъун веццизе бокьи. Напсалъул бутӀа ккола гъоб, ккананиги гъоб шаргӀалда батӀаго бегьулареб жо гуро. ЛъикӀлъиялъухъ, цинги гӀицӀав Аллагь мурад вукӀун тун хадуб, цинги гӀадамаз лъикӀаб жоялъухъ цӀар кьезеги, лъикӀаб жоялъе гӀоло веццизеги, цинги мурад гъоб гьечӀелъул, мурад вуго Аллагь. Аллагь мурад вукӀиналда цадахъ, гъолда цадахъ ругел процентал ккола, чан процент батананиги, лъикӀаб жоялдалъун веццизе бокьи, квешаб жоялдалъун какизе бокьичӀого гӀадамаз. Жив цинги цӀаралда гъоркь вукӀине, беццараб лъикӀаб цӀаралда гъоркь вукӀине бокьи, гьеб жо шаргӀалъ какуларо, амма мурад гьеб букӀине бегьуларо. ГӀадамаз каканигӀаги, гӀадамаз веццанигӀаги, щибго дуе батӀалъи гьечӀелъун чи лъугьине ккола мун кида къад лъугьунги гъоб бацӀцӀадаб гӀибадат-гӀамал гьабиялъул рацӀцӀалъи гьеб мехалъ гуро щоларо, щвалде щоларо. Ну гьадин авалалда цинги гӀибадат-гӀамал гьабулев чиясулъ гьединаб пикраби хӀалтӀичӀого рукӀунаро. Гьелъул нилъее гӀакъубаги букӀунаро, ну букӀин гъолдаса ворчӀизе жеги ихласалде эхеде вахине тӀалаб гьабизе ккола. Тавфикъ кьеги. Хатму салаваталда чӀимих щвечӀев чияс «Я къазиял хӀажат» абулеб дугӀа цӀализе бегьулищ? Бегьула чӀимих щвечӀев чияс, чӀимихалде абулеб жо буго цохӀо «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала алигьиги», «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьги». Цинги ахиралда бугеб «Я къазиял хӀажат», гьебги чӀимих рикӀкӀун абулеб жо буго доб. ЦӀикӀкӀун абизе гьечӀо добги. Гьа, хутӀарал церехун ругелги гьоркьор ругелги щинал жал абизе бегьула, гӀахьаллъизе бегьула гъорлъ. Кагътал хӀазе хӀарамаб гурищ бугеб? Рокъоб жаниб гьеб кагътал хӀалел ругони, чӀужуялъ щиб гьабилеб? Берцинго абураб жо росасе гӀолеб гьечӀо. ГӀолебги гьечӀони. Гьанже хӀарамаб жо карагьатаб букӀина кагътал хӀаниги, шашкаби хӀаниги, гъолда релълъарал цойги играби хӀаниги, батӀалъи гьечӀо, волейбол букӀадул, футбол букӀадул, гъолда релълъарал цойги бильярдал букӀадул, цинги заманги чӀван, гӀужги гӀадада хвезабун, жинде хайир гьечӀеб, пайда гьечӀеб жоялде вуссин чиясул карагьалъиялде уна тӀоцебе. ХӀарамлъула кидал? Гьоркьоб гӀарацлъун. Гьанже гӀарац лъечӀониги хӀарамлъула кидал? ДагӀба кколеб бугони, къец кколеб бугони, ракӀ холеб бугони, рагъ-кьалалде, питнаялде буссунеб бугонани. Цинги рокъор ругел чагӀазда зулму гьабун, къаси сордо хвезабун, лъимал хвезарун, хъизан регизе течӀого, лъимал регизе течӀого, гьединалъун вугев чи, аскӀов вугелъун вугев чиясда зулму гьабулеб хӀалалде ккараб мехалъ, жодаго гьоркьоб рагъ-кьалалде, дагӀба-къецалде ккараб мехалъ, яги гьоркьоб гӀарацлъун хӀараб мехалъ, цинги гьединаб мехалъ хӀарамлъиялде уна, мунагьазде руссула. Жибго гьадинго просто для интереса букӀуна, яги гъолда релълъаралъун бугеб цо хӀалтӀудасан цо чучиялъе, цо ракӀ-рахӀалъиялъе абун, гъолда релълъаралъунги гӀиллабазе бугони, карагьалъиялде букӀуна. Нилъее хайир гьечӀеб, пайда гьечӀеб, гӀуж чӀолеб жо карагьалъиялде уна. Карагьалъи такрар гьабунани, хӀарамлъиялде уна. Беццараб жо гьечӀо, какараб жо буго. Какда хадуб азкаразулъ бетӀералда квер бахъиялъул магӀна щиб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жакъа нилъер гӀадин туртаздаги халичабаздаги гурелъул суждаби гьарулел рукӀарал. Цинги какилъго нодоялда бахараб жоялде квер бахъун гӀодобортизабугеян абула. Кверал регьугил нодоялде, бетӀералде. Амма салам кьун бахъарабго, гъоб ракьалда суждаби гьаруралъун бугеб нодоги бетӀерги, гъоб салам кьун бахъарабго, цоце гьумералда бахъула квер. Аварагас гъодин бахъулеб букӀун. Кидал гьумералда бахараб таралъун бугеб сунги, гӀучӀги, доба гӀодоса бахараб ракьги нодоялдаса инабулеб букӀун дос. Гъодиго бетӀералдаги бахъулеб букӀанила буго квер, цинги бетӀералдаги бахараб букӀине бегьула бахинчӀого бетӀералда, тӀад чарма какилъ щула гьавулелъул, тӀаса нахъе босулеб букӀун кин батананиги гӀилла лъаларо, гъодин бетӀералда квер бахъулеб, бисмиллагьиллади абилелде цебе бетӀералда квер бахъулеб, салам кьун бахъарабго астагъфируллагь абулеб мехалъ гьумер кӀалалда бахъулеб. Цинги батӀаго гьелъие руго хӀадисалги лъаларо, сунналъиги лъаларо, гьедин лъикӀал чагӀаздасан бачӀун нух буго гьеб, аскаралда гъорлъ гьедин хъвалеб буго гьеб. ГӀилла хъвачӀунаниги аварагас гъодин бахъулеб букӀин тӀахьазда чӀезабун хъвалеб буго. БатӀаго гӀилла щивав чиясда лъазе кколаро. ГӀилла кинабги бакӀалда хъванги букӀунаро. Гъодин цинги тӀохьода батаралъун бугеб жо, лъикӀаб гӀамалалъе нилъеца хӀалтӀизабунани баракат щола. Кинав чиясда чӀухӀаравилан абулеб чӀухӀи букӀине бегьулищ? ЧӀухӀи шаргӀалда рекъарабги букӀуна чӀухӀи. ЧӀухӀи аб букӀананиги, ццин букӀананиги, ва шаргӀалда рекъараб процент чиясда гъорлъ, гъодинго ревность букӀаниги, нилъеца шактари абулеб чӀужуялдехун, яцалдехун ревность букӀин, гьеб жо шаргӀалда рекъараб гьоркьохъе къагӀидалда. Рекъараб процент букӀине ккола, билин лъугӀизеги бегьулареб гьечӀо букӀине бегьулареб, тӀаде цӀикӀкӀунани, нилъго нилъеца чӀваялде ккун, нилъедаго зулмуги гьабулеб жо ккола ццинги, гьеб ревностьги. Гьениб буго. ЧӀухӀиги, чӀухӀиги. Цинги гьеб чӀухӀи абулелъун буго шаргӀалъ какараб нахъчӀваралъун бугеб чӀухӀи ккола, жиндирабго гуро пикруго цебе битлъизе биччангутӀи, жиндирабго гӀакълу, жиндирабго гӀелму гуро цебе битлъине биччачӀого, цогиясул пикру нахъчӀван, цогиясул гӀакълу къабул гьабичӀого, цогиясул гӀелму гӀелмулъун бихьичӀого, жиндирабго битлъанхъизабизе хӀалтӀи. Живго жиндаго ханлъун вихьи, кӀудиявлъун вихьи, живго жиндаго кӀудиявлъун вихьи гъодинаб, гӀакълуялъул рахъалъги, гӀелмуялъул рахъалъги, бажари-гьунаралъул рахъалъги. Дун дица абун лъугьин, гьеб жал абула какаралъун бугеб кибру, чӀухӀи. Гьеб бегьулареб жо буго. ЧӀухӀил абулеб жо ккола, мисал, данде дуда аскӀов чӀухӀи гьабуравги, дуда аскӀов хӀалихьалъи гьабуравги чи, гъосде данде дур рахъалдасан, цин шаргӀияб жавабалъе букӀунеб къадаралде абун. ШаргӀалда рекъараб гъолъул рамка течӀеб данде жавабалъе букӀунеб къадар. Гьеб беццаралъун букӀуна. Цебего заманаялъ росас босизабун букӀун буго, ай тӀаде босизабун букӀун батилаха чӀужуялда. 50 бугеб кколаха, чӀегӀераб куялъул мохмохалъул ратӀал вакъфуде кьезе мажгиталъе. ХӀинкъиялъ гьелъги босун буго. Гьелъулги кутакалда ракӀ бухӀун буго. Кибго букӀунареб гьеб, кисаниги щолареб, щвезеги бакӀ гьечӀеб, гьелда гьабилеб жо лъаларого, гӀемер хӀинкъиялъ гьабизе жо лъаларого букӀуна. БукӀунаребищ цо тӀаса кколеб сабаб бокьилаан хӀакъикъат лъазе. Гъоб тӀаде босиялъе гӀилла щиб буго? Гъоб тӀаде босе ккани шаргӀияб гӀилла букӀине ккола тӀаде босе. Мисалалъе, дуца пуланаб мунагь гьабуге, дие хиянат гьабуге, яги гьелде релълъаралъунги цо пуланаб жо гьабуге, нага дуца гьабунани, дуца гьадинагӀан лъун бугеб къадар вакъфуде кьезе тӀаде босанищ абула, гьабичӀого тезе мурадалдаха. Гъоб кьезе мурадалда гуро тӀаде босизабулеб. Гъоб пуланалъун бугеб иш, пиша, хиянат, хӀалихьалъи гьабизе гьас гьукъулеб запреталъе лъолелъун бугеб жо, гьабичӀого тезе гӀоло абула, дов дефицитни щоларелъун бугеб жо тӀаде босизе тӀамула. Гьаб гьабичӀо тезе мурадалда тӀаде босараб жо гьабичӀо тани дов кьезе кколеб жо гуро. Гьабунги батанани, кьезеги кколеб батанани, гӀарди-магӀарди ине ккелаха, чӀегӀераб куде рукӀунеб бакӀалде рачӀалахъизе. Дова щибха илда гьабилеб? МусаббихӀатул гӀашаратал устарас кьечӀониги цӀализе лъикӀал жал ругин абун, цогияз цӀалулел ратараб мехалъ цӀалулел рукӀана. Гьел радал бакъ чӀвалеб гӀужалъ ва бакъанида бакъ тӀерхьунеб гӀужалъ цӀализе кколин абулеб буго. Гьеб кӀиябго гӀужалъ цӀализе щолеб гьечӀони цӀаличӀого тезе бегьулищ? Яги бокьараб мехалъищ цӀализе бегьулеб? Биххелде цо нухалъ цӀалун гӀолищ? Гьанже устарасул рахъалдасан шаргӀалда ругел гурелха, устарасул иналда, устарасухъе ун гъос цӀале абулеб, гъос малъизе кколел вирдал, вазифаби, жинцаго лъикӀав вахъун какараб бакӀалда, цӀализе гьечӀо. Гъолъул баракатги букӀунаро, гъолъул нилъее хайирги бахъуларо. Жибго шаргӀиял тӀахьаздаги букӀунеб, шаргӀиял тӀахьаздаги цӀалун гъозда лъикӀабилан абурал жал гьаруле толев вукӀине бегьула чи. Амма устарги ккурав, устарасухъеги арав, гъосухъа вирд босаралъун вугев чиясе дол дополнительный азкарал, жинго рахъаласан МусабигӀатул гӀашар росун, дов цоял цоги жал тӀаде росун, додин жинго рахъаласан лечение гьабун хӀалтӀун досе долъул эффект букӀунаро. Устарасухъе арав муридасе лъикӀаб буго, устарас кьураб жоги кьовухъе гьабун, гъос кигӀан дагьаб кьунаниги, дур заман бихьун, кигӀан дур заман гӀунаниги, гъолъул рикӀкӀен къадарги цӀикӀкӀинаб гъолда цо жоялда тӀачӀун вукӀин, устарас кьураб жоялда тӀачӀун вукӀин. Цоги-цоги бакӀалда квералги бералги регьичӀого. Устарасухъе арав муридасе лъикӀаб жо буго муридас муридлъи гьаби. Муридлъи ккола, цинги унтарав чи врачасухъе араб мехалъ, врачас малъарабги гьабун, цинги гьикъарабги бицун, тӀадкъарабги тӀубан вукӀин. Гьеб мехалъ букӀуна гъосие нормальное лечение. Гьав муридасеги лишний жал гьаруге, дора ани ратарал лъикӀащинал жал гӀемерал рукӀуна. ЛъикӀащинал жалго гьари гуро муридасул иш. Муридасул иш буго устарас малъараб жо малъухъин гьабун паракъат чӀей. МутагӀилас мутагӀилзабаздасан мацӀ гьабизе бегьулищ? МацӀ гьаби мутагӀилас гьабуниги, доба школалда гьабунаниги, ученикас мацӀил абулелъун буго жо, директорасда бицарабги, цинги жиниго классрукасда бицарабги, дарсил учителасда бицарабги лъун буго жо, решат гьабулеб бакӀалда бицараб жоялда мацӀ абуларо. Гъоб ккола дов чиясул гӀайиб битӀизаби мурадалда бицаралъун буго жо. Жиб решат гьабулеб бакӀалда бицараб жо гӀайиб, дов чиясе дов жо мацӀлъун рикӀкӀунаро, мунагьлъун рикӀкӀунаро. Гъодинаб жо бицинчӀеб мехалъ, гъалмагъарги гӀалагъожаги цояс цояги вахчун ва армиялда гӀадин лъугьуна досул иш. Додинаб жо букӀунаро. Гьав чияс жо решат гьабулеб бакӀалда, цинги староста хӀисабалда, старший ученик хӀисабалда, гьев чияс учителасдаги, директорасдаги, гъолда релълъаралъун бугеб цоги жо решат гьабулеб бакӀалда жо бицине ихтияр кьола шаргӀалъ. Щайгурелъул доб иш битӀизабизе кколеб букӀун. БицинчӀонани, дов чи хиянат гьабурав чицин ккола. Жиндаго дов директорасда бицинан, учителасда бицинан, гъов васасда насихӀат гьабун, битӀулищали балайзе бегьула гъос. Малъараб гьабулищ гъос, цинги тӀокӀаб гӀайиб ккезе чӀолареб хӀалда, гьаб жо гӀайиб буго дур, гьаб жо мунагь буго дур, гьаб жо гьабуге абун абунани гъос, толеб бугони гъосда бицине гьечӀо. Толеб гьечӀонани, цинги кӀицӀулги абун хадуб, бицине ккола гъоб жо тезабизе букӀине гъосда. Толеб хӀал варианталъ ургъизе рукӀине. РагӀун букӀана гьереси бицине бегьулеб бакӀал ругилан, бокьилаан лъазе, киб бегьулебали. Гьереси бицин шаргӀалда бегьулеб бакӀал букӀуна цо, бегьулеб бакӀ букӀуна цо, карагьатаб бакӀ букӀуна цо, гьереси бицине тӀадаб бакӀалгицин рукӀуна. Основной жо буго шаргӀалъул додинал гӀиллабиги цӀехон, маслихӀаталъе абун гьерсалги рицун, гьерсазда жив ругьунлъунгутӀи. Гьерсазда ругьунлъизе бегьуларо. Доб буго цинги иманалъул чӀегӀерлъи абула гьересиялда ругьунлъи. Гьанже бицине бегьулеб бакӀ, бицине тӀадаб бакӀ бицина тӀоцебе. МаслихӀат бихьун бицине бегьула кидал. Мисалалъе, кӀиго гьудул-гьалмагъасда гьоркьоб цо барщи ккун бугонани, рокьукълъи ккун бугонани, цинги гьасул гӀайиб гӀунгутӀи досухъе бахун бугонани, гьоркьоб лъугьарал лъабабилелъун вугев чияс битӀараб бугониги, гьаб жо гьев чиясаса букӀинчӀо, гьедин гьес абуларо, дида гьев лъала, дица дуе божилъи гьабула. Цинги гьев чияс гьединаб гӀайиб ккечӀо, гьев чи гьединав гуро абун вацӀцӀун, гьев кӀиявго гьудуласда гьоркьоб маслихӀат гьабизе бицине бегьула. Гьединго лъадирасда гьоркьоб бицине бегьула. Гъол ратӀа гьари мурад гуре, рекъезари мурадалда. ЧӀужуялда гӀайиб ккараб батаниги, гъоросасе нич гьечӀеб, рогьоб гьечӀеб, цинги гъосул честь холарелъун бугегӀан къадаралда. КӀудияб хиянаталги рахчун гуро бицине бегьулеб. Дов чи гӀадамазда цевеги сорулареб, Аллагьасда цеве жив хӀалихьатав, цинги чиги вукӀунарев къадаралда бицине бегьула маслихӀаталъе гӀоло. Бицине тӀадаб бакӀалги рукӀуна, мисалалъе кин, цо чи вачӀанани духъе, дова колотӀа вукӀаниги, цоги бакӀал мегӀер гӀалахалда вукӀаниги, дида хадув тушман вугил, дун дуца вахчизе гьаве, дие кумек гьабе абун чи вачӀанани, дуда тӀадаб буго дов чи вахчизавизеги, гъосда хадув дов чӀвазе абун чи вачӀараб мехалъ, гьев чи дида вихьичӀо, дида рагӀичӀо, дида гьесул щибниги жо лъаларил абун чӀезеги тӀадаб буго дуда, чиясул рухӀ хвасар гьабун. Гьединаб бакӀал рукӀуна, маслихӀат бихьун гьабулелъун буго жоха. Амма гьереси бицин, гьеб жо иманалъул чӀегӀерлъи буго, ругьунлъизе бегьуларо, гуреб бакӀалда бицинеги бегьуларо. Гудуралъ ккураб бацӀ тӀаде гьабиги тӀамун, томокӀ речӀун чӀвачӀого, бетӀералда хӀусалги кьабун, гӀакъубаялда хвезаризе бегьулищ? Хвезаризе бацӀ гури бегьуларо, бацӀ кигӀан нилъер ццин жинда бахъараб хъумур бугонаниги, цинги хищный жо бугонанигиха, гъобги шаргӀалъ абуларо, сунданиги зулму гьабеян абуларо. Зулму бегьуларо. Мисалалъе, дур динияв тушман вугеб бакӀал дуца гъазават гьабулеб буго, рагъ гьабулеб буго динияв тушманасда данде. Дов тушманасулги дуца цӀунизе кколеб адаб букӀуна. Пленалъе ккунаниги цӀунизе кколеб адаб, цинги вакъизавизе бегьуларо инжит гьавун, къечезавизе бегьуларо, цинги досул гӀадат, честь, досул даража холеб, честь холелъун бугеб жо досда аскӀоб гьабизе бегьуларо. Цинги дов чи чӀвалеб мехалъги, гьав шаргӀалъ бихьизабуралъун бугеб къагӀидалда берцинго чӀван гурого, инжит гьавизе бегьуларо, гӀакъуба кьун, къварид гьавун, цинги машиналда хадуван, гъолда релълъаралъун бугеб цоги тӀилица вухун, ганчӀица чӀван. Додиналъун бугев чиясул чи инжит гьавизе бегьуларо. Гъодинго хӀайван рукъалъул букӀа доб, гӀалхул букӀа доб, рес бугеб къадаралда, цинги берцинго гьабизе рес бугеб бакӀалда берцинго гуронани, вахӀшиго чӀвазе бегьуларо. Халат бахъараб чӀваялъ чӀвазе бегьуларо, мучить гьабизе бегьуларо. Мисалалъе, гудурги битӀун, гудураца къаси цӀороралъун бугеб сордо рогьинегӀан гудуралда тӀад жо тезе хӀарамаб буго. ЧӀвазе бегьула хехаб, хехго холеб жо чӀвазе ккола жо. ГьабитӀ абун инжит гьабизе бегьуларо. Просто гьабитӀ абизе бегьула щиб, гьой куцуй мурадалда, бацӀал кквезеги, гъолдасанги хӀинкъичӀо букӀинеги, гъолъул махӀ лъазеги, мегӀер гӀалахалда вехьасе къваригӀуналъул гьой. Гъоб гьой кинаб гьой бугебали батӀа гьабизеги, бацӀида речӀулищ бугеб, речӀуларищ бугеб лъазе гӀоло. Гъодин мурадалда гурого доб бацӀ инжит гьабизе гӀоло бегьуларо. Доб бацӀги цинги жодор цӀокоялъе гӀоло, цинги хӀосицаги кьван, тӀилицаги чӀван хвезабизе бегьуларо. Дов цо кигӀан кӀвани хехго холеб къагӀида гьабизе ккола долъе, гӀадамазда бихьизе бачине бегьула, балагьизе бегьула. Амма инжит гьабизе гьечӀо, зулму гьабизе гьечӀо, гьабунани бадичӀвай бихьула. Игровой залалдаса щвараб гӀарацги босун, хӀежалде ине бегьулищ? Гьанже хӀежалде ине бегьуларилан абун лъицаха абилеб? Гьанже цин тӀоцебе кьезе кколаха, игровой залалдеги ун щвараб гӀарац хӀалалаб букӀунищ, инего бегьулищ? Гъоб буго игра, игра гьоркьоб гӀарац лъунани хӀарамлъула. Гьениса щвараб гӀарцул гьав бетӀергьанчиги вахъунаро. ХӀарамаб жоялдалъун зарабатывать гьабун щвараб гӀарац гьав чи маликав, гьав бетӀергьанав жо лъугьунаро. Мисалалъе, гӀаракъи дуца бичана, гӀаракъи дуца гьабуна яги босана. Гьеб бакӀалда гьоркьоб шаргӀияб даран лъугьунаро. ГӀакъдги буцӀцӀунаро, гӀакъд, даран. Цинги мун бетӀергьанчиги гъолъул лъугьунаро. Гьединго болъон бичун, кабурго хвараб жо бичун, яги рак бичун, я гъолда релълъаралъун бугеб цоги, гъодинаб нажасаб, хъубаб, чорокалъун бугеб жо бичун, даран лъугьунаро, бетӀергьан вахъунаро. Гьанже гьединаб игровой зал буго гӀадамазда зулму гьабулеб жо. Чиясул лъавакълъиялда тӀад гӀарац гьабулеб бакӀ ккола доб. Гьеб жо хӀарамаб буго, хӀай заман дол тӀатӀа хвезабиги хӀарамаб буго, чед гьабураб зулмуги хӀарамаб буго, дозухъа цинги бокьичӀого бахъараб гӀарацул бетӀергьанчиги гьав ккола. Гьел хӀеж гьабизе бегьуларил абуни гъос абилаха щибил абун, гьанже эб гьекъани гурого тӀокӀела щиб гьабилил абунха. ХӀарам бакӀалдаса щвараб жо хӀарамлъиялда хвезабизе кколил абун чӀола гьанже гъол компанияги гьабун, данделъун, цинги гьекъон, бухӀун, кьабун хвезабула гьанже гъоз гъоб. Гьениса щун батаниги гӀакълуги лъайги гьечӀеб мехалъ, хасав цо ГӀали яги цо ГӀумар, цо гӀайн бетӀергьаналъун бугеб жо гьесда лъалеб батани, гьесеб гӀарац гъов чиясда кодоб кьун бецӀизе ккола. Лъалеб гьечӀони гьеб, лъил ГӀалилищ, ГӀумарилищ, цинги бецӀизе ресги гьечӀонани, гъов чи бецӀизе бетӀергьабиги лъалел гьечӀонани, гьесеб гӀарац байтулмалалъе буссинабизе бегьула. Гьеб буго гьелъул къагӀида, байтулмал общий пользованиялъе хӀалтӀизабизе, тавбаги гьабизе ракӀги бухӀун, гьанже кодоб бугеб гӀарацалда щиб гьабилеб гъос, какги бачӀущ телеб, кӀалги кквечӀущ телеб, тӀаде ретӀел ретӀичӀущ телеб, тӀаде щваралъун бугеб хӀеж кодоб гӀарац ккун гьабичӀо добищ телеб, цин тӀоцебе гьес тавба гьабизе ккола, цинги гьеб бусурманчиясухъа яги капурчиясухъа дуца зулму гьабун бахъун батани, гьев чагӀазухъа эбги бецӀизе ккола, бетӀергьабухъе буссинабизе ккола. Цинги элдаса гъоркь хутӀулеб бугонани, бецӀизе рес гьечӀонани, тавба гьабун хадуб дуца элъухъ хӀежги гьабун, гъолда релълъаралъун бугеб цоги байтулмалалъеги кьун, Цинги закагӀатги бахъун, кафаратги бахъун, щиб гьабунаниги дурго мунагь чурулеб рес бугелъун бугеб жо гьабун, гьелдаго цадахъ заодно хӀеж гьабунани, тӀаса кквезе бегьула, щайгурелъул дур гъоркь тавбу буго, чӀонкъотӀун ракӀ бухӀун буго, лъикӀаб рахъалде цинги расул гьабизе дуе бокьун буго. Гьодинаб къагӀидаялъул ресал ралагьула, вариантал ралагьула, кин гьабизе бугеб, кин лъугьунебали. Нилъерго гьанир мадрасаялдаги арал Къуръанги цоги киналго суннатал жалги лъугӀарал ясал мадрасаялде МахӀачхъалаялде ритӀизе кколищ цӀализе, 18 сонги барал? Гьенирго цӀаларалдеги гӀей гьабун, гьанибго цӀаларалдеги гӀей гьабун тани гӀоларищ? Тани гӀоларищха, гьанже ясал рукӀаниги, васал рукӀананиги, цинги гӀемераб гӀелмуги щвезе, гъол кӀудияллъун ругел чагӀиги рахъинабун ритӀуларо гӀадамазха. Балагьараб мехалъ, чин бусурманчияс жиндирго вас витӀулев вугони, яс йитӀулей йигониги, гарантия букӀине ккола, гъоб бакӀ нормальный бакӀ бугищ, лъай кьолеб бакӀ бугищ, динияб, гӀелмияб, пайда бугеб гӀелму кьолеб бакӀ. ТӀаде жоялъеги чӀужугӀадан йигонани, вас вугониги, гъол лъимал цӀунулеб бакӀ бугищ гъоб, гъол регулеб общежитие кин бугеб, кӀалтӀа цин малъулел чагӀи щал ругел, цинги охрана кин бугеб, кинаб гӀадлу-низам бугебали балагьула. ГӀадлу-низам бугеб бакӀ батанани, вас витӀизеги бегьула, яс йитӀизеги бегьула, цӀунулелги ругони букӀине кколеб шаргӀияб динияб къагӀидалда пайда бугеб гӀелму малъулелги бугонани. Росулъ малъараб батӀияб букӀуна, шагьаралъ малъараб батӀияб букӀуна, малъулел чагӀи батӀияб рукӀуна, гӀемераб батӀи-батӀияб чагӀи рихьула, цинги форма одежда исламский букӀуна. Гьелда ругьунлъула, аскӀор ругезул тӀабигӀат-хӀал босула, гъоба ахӀизе тӀамула, малъизе тӀамула, цоги-цоги тӀаде-тӀаде жал гьарула, цоги рукъа-рукъалъ малъула, гъолда релълъарал цоги-цоги жал малъула, пайда-хайир щолеб бугонани ритӀизе бегьула. ТӀоцебе балагьизе ккола пайда, цинги динияб пайда бугеб гӀелмуялдасан жо щвезе бугищ, хадуб балагьула, гьелдасагицин цебе яс гъой йитӀараб мехалъ гъой цӀунулеб бакӀ бугищ гъоб. Нилъер эбел-инсуда рокъоб гӀадин цӀунулеб бакӀ батани йитӀизе бегьула. ГӀелму цӀалулаго цоцазда гьоркьоб бахӀс букӀине, цоцаздехун махӀ цине бегьулищ? БахӀс букӀине бегьула, махӀ цине бегьуларо. Цинги махӀ цун хадув гьабураб бахӀсги бахӀсилан абуларо, гъолда абула дагӀба, гъолда абула къец, гъолда абула цинги гӀадамасул, цинги ракӀ лъукъизе, цинги гьабулелъун бугеб дагӀба-къец. Гьеб жо хӀарамаб буго шаргӀалда. МутагӀиласул гьоркьоб, гьединго мугӀалимасул гьоркьоб ракӀ битӀун букӀине ккола кидаго. РакӀ битӀун гьечӀонани пайда щоларо гӀелмуялъулги, пайда щоларо аскӀов вугесул хӀалалъулги, бахъуларо гъолъул пайдаги. Гъодиналъун бугеб дагӀба-къец гьабичӀого берцинго, жинда лъазе мурадалда гьабизе ккола бахӀс, жинда лъараб жо досда лъазе гӀоло гьабизе ккола бахӀс. Цинги хӀалбихьизе букӀине, гьасда кӀаликъун досда рогьо бан, цинги лъачӀеб мехалъ инжит гьавун, гьел жал бегьуларо. Чиясул ракӀ холеб, дандиясул ракӀ беккулелъун бугеб пиша суннатго бегьуларо. ХӀарамаб буго. Цо чияс цӀалулев вугони салат-мунагь, цохӀо чияс. Гьеб гьоркьоб тезе бегьулищ ва гьоркьоб тани гьеб холищ? Как биялдалъун гьоркьоб тун бугони ва кванаялдалъун. Гьоркьоб тӀезабил абулеб буха. Салатун нария жинцаго цо чияс цӀализе бегьула. Данделъун гӀадин, гъолъул рикӀкӀен буго пуланал рикӀкӀен гӀезе кколеб, 4444 къадар гӀезе ккола салатун нария. Жиндирго мурад, ригьиналъе баракат батаниги, гӀелмуялъе, гӀелму щвезе гӀоло мурад батаниги, цоги балагь-къварилъ тӀаса ине батаниги, цинги сахлъи-саламалъе мурад батаниги, бокьухъе жинца-жинца цӀализе ихтияр кьола гъолъул, цӀалулеб мехалъ гьоркьоб перерыв ккезе бегьула. Каки базе бегьула гьоркьоб, цинги квинтӀа хабизе бегьула гьоркьоб, тӀаде вачӀарав гьолдаса кӀалъа бацазе бегьула. Цинги гьединан рикӀкӀен хвезе гьукъизе ккола основной. РикӀкӀен хвезе гьукъе, рикӀкӀен жубазе гьукъе. Гъодин мажлисалда гьавулеб бугонигицин, гӀемерав чи, 10 чи, 20 чи данделъун гьавулеб бугонани, гъоб цо расалъ цӀалун лъугӀизе кколаро батӀаго. Къаси бащда цӀалун метер къаси, цоги бащда цӀалун бегьула, ункъиде бикьизе бегьула. Кинисанги гъолъул къадар отчёт букӀине ккола, бащада гъолъ бихьизабураб къадаралде бахине ккола гӀадад рикӀкӀен. Цинги цебе ниятги гьабизе ккола, хадуб дугӀаги гьабизе ккола, гьеб рикӀкӀенги хвезе бегьуларо, гьеб буго гьелъул мурад. Вацас бугониги, инсуца бугони, яги батӀияв чияс бугониги, сигарет босизе яги жа босизе витӀулев вугони, инчӀого чӀезе бегьулищ? Гьанже цоги батӀияв чиясилан абулеб жо батӀи жо буго, инсуца витӀулев вугони, цӀикӀкӀарав вацас витӀулев вугонани, гьеб бакӀалда адаб цӀунизе ккола. росас йитӀулегуни чӀужуялъги адаб цӀунизе ккола. КигӀан дов жо ритӀулев, амру гьавулев чи, дов чи цӀикӀкӀарав чилъидал вугев, эменлъидал вугев, вац вуго, цинги рос вуго. Дов чияс витӀараб махалъ данде абизе ккола берцинго. КигӀан кӀвани берцинго адабалда. Гьей босизеги хӀарамаб буго, цинги босизе ине диеги бегьуларо, босизе витӀизе, цинги цӀазе досе бугеб гӀадин, гьекъезе досе бугеб гӀадин, цинги Аллагьасул нагӀана щвараб жо буго, рес батани дун витӀуге абила чӀужуялъ. Вацасги абила гьединго, витӀуге. Цинги цоги ургъел гьечӀев чи витӀани гӀаги, дун витӀуге, дие ине бокьунги гьечӀо, инеги хӀарамаб буго, дун дуе цинги гьеб хӀарамаб жо гьабизе, малъизе дуцаги бегьуларо, малъун дицаги гьабизе бегьуларо абун бичӀчӀизе рес бугеб къадаралда, дов инсуда, вацасда жо бичӀчӀизабила. Гьебмехалъги хӀал гьабун витӀун гуреб течӀун инчӀо дуе рес гьечӀоха. ИнчӀо рес гьечӀелъул. Эмен вуго эмен, цинги цӀикӀкӀар вац вуго вац, гьединго чӀужуялъе рос вуго рос, щиб бицаниги. Дозда бичӀчӀизабизе хӀаракат бахъе, инчӀого гӀезе букӀине. Цинги бичӀчӀулеги гьечӀони, цинги духъ гӀенеккулеги гьечӀонани, хӀал гьабун витӀулеги вугонани, мун цинги рагъ-кьалда вукӀине кколаро. Жаваб доз кьела. Жаваб доз кьела. Лъимералъе крем кьолаго накъшубандияб рабитӀа гьабизе бегьулебищ? БегьунгутӀи гьечӀо, бацӀцӀадаб жоялда бацӀцӀадго ругеб мехалъ щибго авараг букӀунаро, дол лъимерги цинги гъосолъ къан бугонани, цинги кӀвашул махӀ бахъун бугонани, эбел дол лъимералда хурхун долдаги цун ругеб мехалъ, гьалъе цинги рабитӀа гьабизе живго хӀакъикъаталда устарзабиги цере чӀезарулъила ругел, додина рухӀияб рацӀцӀалъиялъул чагӀи, додина рабитӀа гьабуралъул адаб те уна доха, гьабизе бегьаниги, гьасе кири щваниги, долъул эффект щвезе бегьула. Туалеталда гьабизецин бегьулелъулха, пикру гьабизе бегьула устарасулги, Аллагь щвезе бегьула ракӀалдеги, хӀузур цӀунизе бегьула. Цинги ракӀалъ, цинги аят, ракӀалъ такрар гьабизе бегьула, туалеталда вугонигицин. Додина кинидаги бегьула. Амма бегьаниги, устарас тӀуралъун бугеб вирд гьавулеб мехалъ, цо рацӀцӀалъи цӀунизе адабалдасан букӀуна. Долъул хайир цӀикӀкӀараб букӀуна додина бакӀалда. Дол лъимерги бацӀцӀад-бакъадго бугони, жийгоги яцӀцӀад-якъадго йигонани, лъимералъе кака кьолаго щай рабитӀа гьабизе бегьилареб, чӀумаги рехизе бегьила, рабитӀа гьабизе бегьила, вукъуф гьабизе бегьила жегиги, бокьаралъун бугеб жо лъикӀ букӀина, лъимералъе букӀуна жегиги лъикӀ. Лъимералъе квин кьолеб мехалъ, эбел хӀузуралда йикӀин, вукъуфалда йикӀин, рабитӀалда йикӀин, цинги азкарал гьарулей йикӀин. Гьеб жо дол лъимералъе кутакалда лъикӀаб буго. Гьалъиги бегьула. РацӀцӀалъи цӀунизе гьеб буго основной жо. Руччабазул рукӀуна основном как хутӀиялда хурхарал суалал, лъазеги тӀалъулел, лъазеги лъаларел, гьикъизеги нечолел, жаваб кьезеги нечолел. Гьале гьадинаб прямой эфир гьадинаб бакӀалдаса пайда босун, гьеб суалги кьезе нужги нечоге, жаваб кьезе нижги нечеларо. Гьанир руго цинги как хутӀиялда хурхарал цо дагьаб суал. ХӀайз щвараб мехалъ цебеги хадубги как бецӀизе кколин абулаха. ГӀузру бугей гӀаданалъул гьеб бакӀалда низам хола. ХӀалкӀвараб куцалъ как бецӀилаха, амма хутӀараб-тараб каказул кафарат бахъизе бегьулищ, кафарат гӀарцудалъун бахъизе бегьулищ, лъие кьезе бегьулеб? Гьанже как, цебесеб какги хадусеб какги бецӀизе ккола абулеб жо, гьеб бичӀчӀула гьадинан, хӀайз бачӀанани гӀуж щун букӀаго, гӀуж щварабго нилъеца как баларелъул, мисалалъе, къалъул какги ахӀун буго. Гьанже къалъул какил гӀуж букӀуна макъани как ахӀизегӀан гьоркьоб. Гьеб тӀасияб как ахӀизегӀан гьаз къалъул как бачӀого нахъ бахъун бугонани, гьаб как бачӀеб мехалда тӀаде хӀайзги бачӀун, базе рес рекъечӀо къалъул как. Амма хӀайз бачӀинел цебе базе гӀедегӀел гьабун букӀарани рес букӀана гьелъие. Как ахӀун хадуб каке чуризеги как базегигӀан заман ун бугелъул, бачӀого какги буго, бачӀана хӀайз, гьелъ гьеб как тана. Гьанже нахъе яцӀцӀалъун хадуб гьелъ гьеб как бецӀизе ккола. Гьеб тараб как бецӀизе ккола. Гьанже нахъе яцӀцӀалъулеб мехалъги, гьединго, мисалалъе, яцӀцӀалъана гьей, рогьилелде цей яцӀцӀалъана. Гьанже боголил какил гӀуж букӀунелъул рогьинегӀан. Гьелъ уже базе ккола яцӀцӀалъун хадуб черхги чурун, боголил как базе ккола, боголил каккун тӀаде босулеб маркӀачӀул каккун цадахъ базе ккола гьеб. Хадусеб как, хадусеб как яцӀцӀалъараб мехалъ, гьелъе жий яцӀцӀалъараб момент балагьула, щиб какил гӀуж бугеб гьеб жий яцӀцӀалъараб гӀуж. Гьеб как тӀаде босулеб как батарани, тӀаде босулеб цебесеб какун цадахъ бецӀизе ккола гьелъе. Амма гьеб гӀузру бугеб гӀадан, унти бугеб гӀаданха, жиндирго гьеб как хвеялъул низам хвезабула унтуца. ХӀайзалъул низам хвезабула. ХӀайзалъул низам хвараб мехалъ, дой гӀаданалъ доб низам хвезегӀан гъоркь жиндир нормалда букӀараб къагӀида, как холеб букӀараб, анлъго къойищ букӀараб, долъул щуго къойищ букӀараб моцӀалда жаниб, жеги чан къо букӀараб балагьун, доб низам цӀунизе ккола основной. Гьагъаб низам гъол къоял, цинги как балареб къоязе малъула долъ. Гьаб гӀадлу хвезегӀан цебе букӀараб низам цӀуна гӀадлу хун хадуб. Яги гьелъие гьабула гьадинаб къагӀида. Гьеб хӀайз бачӀунеб мехалъ, ана гъолъул ине кколеб къоял, анлъго къо ана, анкьго къо ана, жеги тӀаде ине буго. 10 къоялде щвезегӀан гурого гьелъ как бачӀо тезе ихтияр гьечӀо. 10 къоялдасаги доб бачӀунеб жо къотӀичӀонани, гьелъ букӀине кколеб черхги чуризе ккола, гӀуж щварабго какиги чуризе ккола, как базе байбихьизе ккола, 10 къоялъ гуро как тезе ихтияр гьечӀо гьелъе. Нилъер ШафигӀи мазгьабалда 15 къояланги буго. Гьеб Абу ХӀанифа мазгьабалда, цоги мазгьабаздаги гӀемерисез 10 къо гуро малъулеб гьечӀо гьелъул. Гъолъул низам хварай гӀаданалъул, гӀузру бугей гӀаданалъул, ай унти жаниб бугей гӀаданалъул, унтиялдалъун бачӀунеб хӀайзалдацун бачӀуна тӀаде хӀайз бугеб лъалареб, унти бугеб лъаларелъун бугеб низам хвей. Гьеб низам хвараб мехалъ 10 къоялъ гурого как тезе ихтияр гьечӀо, 10 къо арабго, гьелъ букӀине кколеб черхги чурула, как базе байбихьула. ТӀокӀаб хадуб черх чуризе гьечӀо гьелъ. Щинаб как гьелъ, каки чурун хадуб, каке заман щун хадуб, какиги чурун как бала. Мисалалъе, кӀущ тӀинкӀулев чи вукӀуна. ГӀузру бугев чи, кӀвашул гӀузру бугев чи. КӀвашул гӀузру гӀадин малъула гьей гӀаданалъе доб какил гӀузру, тӀаде бачӀараб унтул би. Жиб цинги как ахӀарабго, каке заман щун хадуб, какиги чурун как балала. Черх чуризе гьечӀо. ЦохӀо нухалъ чурараб гӀола черх чури, ана щинаб каке заман щун хадуб чуризе ккола каки чури. Ахиралда цинги полностью гъолдаса яцӀцӀалъараб мехалъ, страховкалъе букӀине черхги чурун гьабе доб хӀалтӀи. Черхги чурун гьабе, цинги тӀаде гьарулелъун бугеб рацӀцӀалъун хадуб, полностью яцӀцӀалъун хадуб, черхги чурун хадубги продолжатьги гьабе. ХӀайзалда йигей чӀужуялъ чи хвараб мехалъ гьабулеб бакарил панкъ гьабизе бегьулищ? Ролъ буцун гьабун, цогидаб гьабун, кириялъе батӀалъи бугищ хварасе щолеб? Гьанже гъодинал муридзаби ругеб бакӀалда шаргӀалъни ихтияр кьола. Цинги хӀарамаб жо гурелъул доб квен гьабизеги гуро хӀарамаб, долъ гьабураб квен кваназеги гуро хӀарамаб. Дой как базе рес гьечӀей гӀаданалъул квен баркат гьечӀеб букӀуна, дов чиясде действовать гьабулеб букӀуна квешаб рахъалъ. Жибго шаргӀалъ ихтияр кьола гьабизеги кваназеги. Цинги дов хваразе садакъаги букӀина, квананги бугелъул, цинги, амма дов рацӀцӀалъи цӀунизе додинаб общий халкъалъ пайда босулеб, муридзабазги кваналеб, цинги тӀарикъат чагӀаз гъодин гӀадлуялда, рацӀцӀалъиялда чӀаралъун ругел гӀадамазе кьезе гьабулелъун бугеб, квен гьабулеб букӀа долъ, панкъ гьабулеб букӀа долъ, цоги гъолда пахъухъ гьабулеб букӀа, цоги цинги консервный банкаби гьарулеб букӀа долъ, къалеб букӀа, дон какил гӀузруялда рацӀцӀалъи гьечӀеб мехалъ гьабизе лъикӀаб гьечӀо. ЛъикӀаб гьечӀо. ГӀадамаз пайда боси дагьаб букӀуна, кириги дагьаб букӀуна, щайгурелъул рес бугеб рацӀцӀалъи цӀунизе рес букӀун нахъ цӀуничӀого тей, гьеб жо цинги кири нукъсанлъиялде уна. КигӀан кӀвананиги додинаб гӀемерал гӀадамазе хӀалтӀизабулеб жинго рокъобгицин гьабизе гьечӀеб доб халкъалъе, гӀемерисез пайда босулелъун бакӀалда гьоркьоре чороклъараб мехалъ лъугьунге. РацӀцӀалъи бугищилан цӀехон, мухӀканлъи гьабизе беццарабги буго, лъикӀабги буго. ХӀайзалда йигей чӀужуялъ ПатихӀа салат гӀадинаб, Раббана атина гӀадинал, салат-дугӀаби гӀадинал жал цӀализе бегьулищ? Бегьула, как базе рес гьечӀеб чороклъиялда, рацӀцӀалъиги гьечӀо ругеб бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан йикӀа, доб мехалъ Къуръаналда хъвазе гьечӀо, Къуръаналъул аятал цӀализе гьечӀо. Паризаяб как, суннатаб как базе гьечӀо, хутӀанщинаб жо бокьухъин гьабизе ихтияр буго. ДугӀабиги цӀализе бегьулеб, салаватги битӀизе бегьулеб, устарас кьураб жоги букӀине кколеб хӀал гьабизе бегьулеб, рабитӀаги гьабизе бегьула, муракъаба гьаризе бегьула, вирдал гьаризе бегьула, нахъчӀвай гьечӀо. Бегьулареб жо буго Къуръаналъул аятал цӀали. АлхӀам цӀализе бегьуларо, Къулгьу, Къул агӀузу цӀализе бегьуларо. ХутӀанщинаб жо бегьула, бегьулеб жо гьабе, цинги бегьулареб жо гьабуге. ХӀебде женский врачалъухъе балагьизе араб мехалъ черхалда лъим бахъизе кколищ? Кколаро. Цинги лъимер бахъизе гъой врач квалкваданиги, жани квер бегьаниги, жани аппарат бегьананиги, щибниги жоялъ черх чури тӀад гьабуларо. Клизма гьабуниги черх чури тӀад гьабуларо. Цоги жалазги гьабуларо, бихьиназе батӀалъи гьечӀо, руччабазе батӀалъи гьечӀо. Черх чури тӀад гьабулеб жо, цинги лъади-рослиялъул жо гурого щибго гьечӀо. Гьабуларо. Каки чуризе кколаро, гъой хъварай гӀадан гӀавратал хъванатани, жий хъварай гӀаданалъул биххула, гьалъул биххицин биххуларо. Каки чуригицин. ХӀайзалдаса яцӀалъараб мехалъ черхалда лъим бахъичӀого рос хъвазе бегьулищ? Бегьуларо. Беццараб гьечӀо, хӀарамлъиялде унаро, беццараб гьечӀо. ЯцӀалъун хадув, черхалда лъим бахъун хадув гурого, рос хъвазе беццараб гьечӀо, щайгурелъул гӀузру, унти кьолилан буго. ШаргӀалъ ихтияр кьоларо хъвазе. РацӀцӀалъи, лъел рацӀцӀалъи гьабизе ккола рацӀцӀалъун хадуб, лъел чури гьабичӀого хъвазе гьечӀо. КигӀан намуслъаниги хъвалеб бугилан суал. Дирги дун гӀадинал руччабазулги бичӀчӀи букӀине. ХӀайзалда йикӀун, яцӀалъун йигилан ракӀги чӀун, черхги чурун бана как, цо кӀиго-лъабго. Яги цо къо ун хадуб батана бачӀун бугеб гьечӀеб гӀадинаб кьер дагьаб бугеб жо. ТӀокӀабги бачӀинчӀони, дица гьоркьоб цониги какги тун гьечӀони, дица цӀидасан черх чуризе кколищ? МухӀкан гьабун бицине бокьилаан. Черх чури доб жиндирго щибго унтичӀеб мехалъ доб хӀайзалъул букӀараб низам, долъул хасал къоял, цинги дол къоязда гъорлъе малъулеб бугони, гьаб жо кигӀан дагьаб батананиги, долъ абулеб буха черхги чурана, яцӀалъун йигилан ккун, гьанже какалги рана, гьанже хадуб батана дагьаблъун бугеб асар. Гъол какал раялъ валъе авара гьечӀо щибниги, какал гуреги рацӀцӀалъун йигилан ккараб мехалъ букӀунелъул цоги-цоги гьарулел жалги. Лъади-рослиялъулги, гьелъулги гьечӀо щибниги авара, амма гьанже хадуб тӀаде бачӀаралъун бугеб хъублъи, гьай, хӀайзалъи букӀине бегьула гьаб. Гъол хӀайзалъул къоязда гъорлъе гьал къоял кколел ругони. Гьалъ гьанжеги нахъо рацӀцӀалъиги гьабила, букӀине кколеб какалги рала. Гъоб гьоркьоб бараб как баялъулги цоги-цоги гьарурал ишазулги гъорлъе мунагьги гьечӀо, гъолда гӀайибги гьечӀо. Гьанжеги гьал цӀидасан черх чуризеги ккола, цинги черх чурун хадуб какал раларищха? Балагьизе ккола чӀужугӀадан, цинги даб заман бараб мехалъ хисабасе лъугьуна, укол гьаруниги лъугьуна, цинги лъимер реханани лъугьуна, гъолда релълъараб цоги жодорго женский унтаби ругони лъугьуна хисабасе дол моцӀрол къоязул, доб тӀаде лъугьараб хисабасиялъулги гъоркь букӀараб низамалъухъги чи балагьизе ккола. Гьеб цоцазда цун хӀайз абун, хӀайзалда хадуб бачӀунеб буго доб унтиялъул аби, батӀалъи гьечӀо гъолъе. Гьеб 10 цебеги абухъе, доб 10 къоялде щвезегӀан гуро как тоге долъ кӀванагӀан. КъватӀиб доб би бачӀунеб бугониги, 10 къоялъ хадуб черхги чуре долъ, щинаб каке заман щун хадуб каки бай долъ. Гьединаб къагӀида гьабуни лъикӀаб буго. БетӀергьанчи рази гьавизе нияталда росасе арай гӀадан, гьев рази гьавизе кӀоларевлъи лъараб мехалъ, нахъе итлъине бегьулищ? Нахъе итлъине кколаро батӀаго, итлъине бокьарахъ бегьиларищ? Нахъе итлъине кколаро, рос рази гьавизе кӀолев гьечӀо дида абун, рукъ биххизе гьечӀо. Развод гьабизе гьечӀо, шаргӀалъ гьабеян абуларо. Цинги жинхъа бажараралъун бугеб жо жинца росасе гьабила, ай чӀужулъи гьабила гьалъ. Дун чӀужу йиго, гьав чи рос вуго. Ай дун гьасе бачинас гьайизе ккола, щиб малъаниги малъараб жоялъе дитӀа зулму хӀал гьечӀегӀан бакӀалда, чорхол сахлъи холарегӀан бакӀалда дица малъараб гьабизе ккола абун рес бугебщинаб жо гьалъ гьабулев вугони, дов рос разилъи батӀаго шартӀ гуро. Дов разилъизе вукӀине гьалъ хӀалтӀи гьабе, цинги Аллагь разилъизе вуго гьалда, дов разилъичӀониги. Цинги дов разилъулареб тайпа вукӀинеги бегьулелъухъ. Амма разилъизе рес бугебщинаб жо гьаре, цинги рукъ биххизе гьечӀо, нахъ йилълъине гьечӀо. Нахъ йилълъине буго кидал, росас жине кваназеги кьолей гьечӀони, ретӀизеги кьолей гьечӀони, жани йикӀине бакӀи кьолей гьечӀонани, баде ине охъе кьогӀан дов росги вокьолей гьечӀонани. Гьеб мехалъ нахъ йилълъине бегьула гьай. Гуронани, гьоркьоблъиялъул додинаб захӀмалъи гьечӀеб мехалда, кваназеги буго, ретӀизеги буго, рукӀине бакӀги буго, цинги рос рази гьавизе мурадги буго, гьеб гьедин рагӀалде щвен бачине бегьула, дов бокьаниго разилъуге дов. Болъонил яги ццидул гьан кваназе бегьулищ дарудай? Болъон кваназе бегьулеб жо гуро. Болъон буго гӀайну нажас, полностью жиб хъула жо. Нусабго лага жиндир хъула жо буго болъон. ЦохӀо течӀо мазгьабазда хъулаб жо. Цинги доб болъон кваналеб жо букӀунаро, долъул дару-херги букӀунаро. Нагагь букӀунил абун цохӀо доб болъонил гурого щибго цоги жоялъул доб хисулеб, хӀалалаб бацӀцӀадаб цоги дару гьечӀонани, бусурбанав врачаз гьаб жо буго дуй дару, гьаб болъонил гьан, яги болъонил нах, яги болъонил гӀадал нах буго дуй даруил абулеб бугонани, тӀокӀаб дуе гьалъул хисулеб бацӀцӀадаб хӀалал даруги гьечӀо абун бусурбан врачас абулеб бугонани, доб мехалъ доб жо болъон букӀунаро, доб жо дару букӀуна. Гьасул цинги гӀумру хвасарлъизе, рухӀ борчӀизе доб хӀарамаб бугони жо гьасе хӀалаллъула. Чара гьечӀолъиялъе гӀоло. Кин абунани, мисалалъе, чи гъанкъулев вугони щокъро жо бугикъан. Доб щокъро къараб жо эхе инабизе, цин тӀокӀаб лъамалъи батулеб гьечӀонани, гьекъезе хӀарамаб жа гуронани. Доб жа досда гьекъезабунги, доб щокъро къараб жо эхе инабизе ккола досул рухӀ борчӀизе букӀине. Досул рухӀ хвасар гьаби цебесеб буго, доб хӀарамаб букӀаралъун буго жо эсе гьеб точкаялда, гьеб бакӀалда хӀалаллъула. Гьединго чи вакъуца холев вугони рагъда, доба армиялда мисалалъе, кваназе кабурго хвараб чу гуро гьечӀо мисалалъе, яги болъон гурого гьечӀо, мунги вакъуца хвезехъин вуго. Гьеб рухӀ борчӀизе гӀоло, мун хвечӀо вукӀине гӀоло дуе доб болъон кваназе ихтияр кьола. Дуе доб чара гьечӀолъиялъе гӀоло ихтияр кьола, дур рухӀ борчӀи цебесеб гьабула, доб хӀарамлъи долъ нахъ чӀвала. Гьединаб бакӀалда чи туберкулезалъ букӀаниги, цоги-цоги квешал унтабаз букӀаниги, гьагъаб унтиялъе бусурбанав врачас абулеб бугони, тӀокӀаб дуе хисулеб хӀалалаб даруги гьечӀо, гьаб жо буго дуе хӀалалаб, гьаб жо буго дуе дару, тӀокӀаб дару гьечӀон абулеб, рухӀ борчӀизе букӀине гьаб жо эсие дарулъун букӀуна. Гьесул рухӀ борчӀи цебеги ккезабула гьаб хӀарамлъиялдаса. Досие доб моменталъ гьебги хӀалаллъула. Гьединаб къагӀида бачӀунелъ. Дица тӀаде босун букӀана кӀиго как. Цо радакье балеб как дихъа кьижун ккун хутӀулеб буго. Кьижун ккун хутӀараб как дица рогьалил как балелде цебе бецӀун бала. Дие гьеб кин букӀунебали бицине бокьилаан. Гьеб тӀаде босараб как дица кин бухьизе кколеб, паризаяб абунищ яги суннатаб абунищ? Гьанже тӀаде босе ихтияр букӀуна чиясе жиндирго нафсалъул хӀалихьалъи, кӀвахӀаллъи тӀаса ине гӀоло, гьабизе суннатаб гуро букӀинчӀо, жинцаго бокьун парз гьабизе бегьула. Мисал, Къуръан цӀали, гъодинго радакь вахъун как бай, гъодаралъа цоги-цоги гӀибадат тӀаде босизе бегьула, жиндирго нафсалъе захӀмалъи баччизабун. Цинги гъосда гъоб парзлъула тӀаде босараб мехалъ, назру гьабун тӀаде босараб мехалъ. Гьо, радакь вахъине ккола обязательно. Нагагь гьанже кьижурав чиясда тӀад таклиф букӀунарелъул, цинги гъос будильник кьабизе ккола, кьабизе лъезе ккола, яги хӀелеко босе ккола гъос, яги гъолдарелъаралъунги гьаниб заманалъ ругел трубкаби. Гъо жинда гӀайиб ккезе вукӀине бегьуларо гъо тӀаде вахъиналъе. ЖинтӀа гӀайиб ккечӀого, тӀаде вахъинчӀого хутӀани эсе мунагь букӀунаро, цинги гьеб рогьалил как базегӀан цебе бецӀаниги рогьун хадуб, тӀаде босараб тагьажуд, радакь балеб как, яги рогьалил как бан хадуб бецӀаниги доб бецӀизе ккола гъос, кидал бецӀунги бецӀизе ккола. Живго балеб мехалъги, бецӀулеб мехалъги, париза дица тӀаде босаравун, тагьажуд тӀаде босаравун абизе бегьула. Дица назру гьабураб тагьажуд абизе бегьула. Паризаб абизеги бегьула ватӀаго. Доб жиго парз гуро хадуб. Доб буго тӀаде босиялъ парз лъараб жоха. Гъодин назру гьабура абунани рекъола сундасаго. Париза тӀаде боси кколеб гуро, суннатаб жо тӀаде босараб мехалъ назру гьабура, суннатаб как абила гъос. РабитӀа яги магӀият гьабулаго как ахӀани щиб гьабизе кколеб? Как ахӀани гьоркьоса къотӀилаха, каке жаваб гьабизе ккола, росас ахӀани щиб гьабилеб аби кӀолеб батани. РабитӀа гьабулагоги, вукъуф гьабулагоги, муракъаба росас ахӀанани жаваб кьезе гьечӀищ? Буго. КьечӀин гъос бетӀер бухеларищ? Росасе жавабги кьезе кколеб, ахӀанахъе рачӀине кколеб, жеги паризаяб как балев вугонигицин абула, эбелалъ инсуца ахӀани лъимералъ ихтияр кьола как биххун эбел-инсуе жаваб кьезе. ГьедигӀан кӀвар бугеб жо буго эбел-эменги, цинги чӀужуялъе росги. РабитӀа гьабула абун, цинги росалги инжит гьарун, муракъа гьарула абун, цинги цо рокъорилъун тӀадун цӀаги къан, цинги росал инжит гьаричӀого. Росалги уговорить гьабун, гъолгунги рекъон, ракълида маслихӀатал гьабизе ккола, гьабулеб вирдалги цӀалулеб Къуръанги, ралел какалги, борчӀулеб сордоги, къад гьабулеб хӀалтӀиги. Росасдеги чӀужуялъ рос рази гьавизе ккола обязательно цин цебе. Цинги гьединаб мехалда рабитӀа гьабулеб бугониги, как ахӀани каке жаваб гьабилеб. Каке жавабги гьабун, дугӀаги гьабун, цинги продолжать гьабизе бегьулеб. Гьоркьоса цинги къотӀун, щвараб бакӀалда эбги тун, каке жавабги гьабун, каке ратибаталги ран, жеги жамагӀатгицин бан, хадуб продолжать гьабизеги бегьулеб гъоб. Гьедин цебесеб авал гьабун, хадуб ахир бацӀцӀине ихтияр кьола гьелъие. Дир руго кӀиго махӀсаби, цо басриял, цо цӀиял. Басриял махӀсабазда гьабураб махӀсо тезе бегьулищ? Гьел махӀсабиги хисун, цӀиял махӀсаби тӀад ретӀун как бани, яги цӀидасан каки чури гьабизейищ кколеб? Каки чуриялда вугев чияс мачуял хисулел ругонани, цинги каки чури гъосул холаро, гъол хӀатӀал чуризе ккола обязательно. ТӀаса хьит бахъанани, тӀубан тӀаса бахъичӀо динцин хьит, эгъе бащдалде щвезегӀан тӀаса чукӀанани гӀодобе, бащдаб хӀатӀиде щвезегӀан гӀодоб чукӀанани хьит, гьесул хӀатӀал чури хола. МасхӀу гьабурав чи гъов вугонани, гъос тӀаса хьитги бахъун хӀатӀал чуризе ккола обязательно. Гьев чияс хьитал хисулеб мехалъ, махӀсу гьабуралъунги хьитал ратанани гьел, гьев чияс цин цӀидасан хӀатӀалги чурун ретӀизе ккола тӀад. Каки чуризе ватӀа кколаро. Салават цӀалулеб сордоялъ боголил хехго ахӀула. Цоги сордоялъ будунас как ахӀичӀого, гьагъадинго хехго как базе бегьулищ? ГӀуж щвей лъазе ккола чиясда. Гьанже боголил какил гӀужал тӀад ихтилафатал руго. Цо гӀалимзабаз абулеб буго, маркӀачӀул как ахӀун хадуб сагӀат индал щола, цогияс абулеб сагӀатги 10 минут индал щола, сагӀатги 15 минут индал, гӀемерисез сагӀатгун бащдаб индал абулеб буго. Цогияз 2 сагӀатги хадуги ине кколилан абулеб буго. Бищун, цинги кигӀан загӀипаб бугониги, дагьал бугониги, цо риидал гӀадинаб сордоялъ, доб сагӀат араб мехалъ, цинги как базе гӀадамазе маслихӀат букӀунеб буго. Рас щолеб батанани, щолил абуралъунги чагӀиги нилъее пулана тӀохьода, пулана гӀалимчияс гьадин хъвалеб буго абураб чӀван къотӀараб хӀукму бугеб мехалъ, дибирас жаваб кьола долъул. Кидаго гуро доб ахӀизе кколеб, сагӀат араго гъодинаб хатмаялъул сордоялъ, салаваталъул сордоялъ, гӀадамал данделъараб цо мажлис биххизегӀан, гьоркьо-рокъ ине течӀого, сагӀат ун батараб мехалъ, бого каке мехги щун бугеб мехалъ. Цоги-цоги сордоялъ гӀадат хӀисабалда сагӀатго мажлисда ине толеб буго, мухӀканаги кьучӀаги доб букӀун. Гьадинаб цо гӀадамал данделъун, данделъи биххилелде абун как бан тезе кканани, гӀуж щун букӀин лъалеб буго, сагӀат арабго. Гьедин бала рузман сордоялъ как, алхани сордоялъги, дов жамагӀат, хатму-салат рачӀарал чи, жамагӀат биххилелде абун данделъун рукӀаго бала, доб базеги бегьула. Додинго гӀедегӀарав вукӀуна, цинги цоги гӀилла бугев чи вукӀуна, доб сагӀат ун букӀин лъарабго, жинца боголил как базе ихтияр кьола, гӀуж щун букӀин гьесда лъалеб бугонани. МатӀу щварал лъималазе. МатӀу щварал лъимал рукӀуна дол, цинги свакарал руччаби рукӀуна, цогиял рукӀуна, боголил какги бачӀого кьижун, цинги мунагь гьабизегӀан, доб сагӀат ун батанани, сагӀат араго мех щолеблъиги лъалеб бугони, доб какги бан хадуб гьабе гьабулеб жо регелахъин. Росулъ чанго бакӀалда гӀадамал рилълъине бегьулареб хӀалалъ цӀер чӀван нухал хун ругила. Гьеб нух хвезабураз къачӀазе кколарищ гьеб нух, къачӀачӀони гьезие хӀакъ букӀунарищ? Нух хвезаби, гьаниб цӀер къотӀи чуриги тӀола, лъимги тӀола гӀадамаз. ГӀадамал нилъер нух бакьулъе тӀола, риидал гӀадин, риидани цинги тӀаде тӀуни гуро зарал букӀинаро чиясе, хасало гъоркье тӀунани зарал букӀунелъул, дов чи вилълъанхъулареб бакӀ, цоги цо цӀер чӀвалареб бакӀ, нух гуреб бакӀалде тӀезе ккола хасало. Цинги бигьалъи гьабун гӀоларелъул дол гӀадамазе хъущ. Малъа-хъвай гьабизе бегьулищ, лъикӀаб гьабеян, квешаб теян? Бегьула, гьитӀинав вацас кӀудиясач малъизе бегьуларе, гьитӀинав лъимералъ кӀудияв инсуда малъизецин бегьула. Цинги гьитӀинай чӀужуялъ чӀухӀарав росасда малъизе бегьула, щай бегьулареб? Дин буго, цинги Аллагьасул дин, насихӀат буго дин. НасихӀат абулеб жо ккола чияс, цинги Аллагьасул Къуръан лъазе гьаби, аварагасул хӀадис лъазе гьаби, тӀад вугев хӀаким-имамасе мутӀигӀлъи, жиндирго цинги лъадиялъ лъадилъи гьаби, росас рослъи гьаби, цинги жинда лъалеб чӀужуялъ росасда малъи, жинда лъалеб росас чӀужуялда малъи, эбел-инсуца лъималазда эбел-эменлъи гьаби, цинги жинда лъалареб батани, лъалел лъимал ратанани, гьадин нилъ ругел заман гьединаб буго, коммунистазул режималда арал умумулги, жакъа цинги мадраса, мажгиталда ругьунлъарал лъималги, гьал лъималаз щай жода лъалеб жо эбел-инсуда малъизе бегьилареб, малъизе тӀадаб букӀина. ГьитӀинав вацас цӀикӀкӀарасда малъизе тӀадаб букӀина гьеб бегьи гуребги. Жинда лъалеб жо дов лъаларесда малъизе тӀалъула. Досе вагӀзаги букӀине ккола, цӀикӀкӀарав вугониги, насихӀатги букӀине бегьула, гьас досе амру-нагьиги гьабизе бегьула, жеги тӀалъула, гьединго чӀужуялъ росасе, лъималаз эбел-инсуе. Гьеб жо шар дин гьединаб жо буго. Как баларого йигей чӀужугӀаданалъ каки чурун, доб медицинский перчаткаби хун гьабизе бегьулищила муридасе квен? Гьабизе бегьулареб жо гуро доб, раз перчаткаби хуниги, цинги тӀад хиялда бараб жо гуро бугеб, гьаб квен гьабулей гӀаданалда бугеб как бангутӀиялъулаб, цинги захӀматаб хӀал буго доб кванилъе унеб, доб квандасан дов чиясеги щолеб. Гьалда гӀайиб гьечӀелъул, просто гьал гӀайиб гьечӀониги как балареб положениялдалъида йиги гьай. Гьаб как балареб положениялъул букӀуна захӀматаб хӀал, бакӀаб хӀал, хъубаб чороклъиялде араб хӀал. Цинги гьеб хӀал перчаткаби хуниги, дова, цинги перчатка гуреги, подушка хунаниги щиб долъе, доб гьалда тӀалъиялъ доб хӀал бугеб. Гьалъул движениялъиялъ доб кванилъе унеб жо. Перчатка бараб жоги щибго гьечӀо доба, цинги гъолда релълъараб цоги-цоги жал бараб жоги гьечӀо, как базе бегьулареб хӀал, гьеб захӀматаб хӀал, гьелъ жинцаго кваналеб кванилъеги уна, цогияс кваналда гъорлъеги уна, цоязда лъала доб хӀал, цогиязда лъаларо доб хӀал. Гьеб хӀал чияда гъорлъе инабизе гьукъизе буго гьелъул мурад. Кваналаго кӀалдиса жо гӀодобе бортани, яги росда тӀад гъодул роржахъани, чи холин абурал абиязда божизе бегьулищ? Божизел абулеб жо ккола, цинги хӀалбихьиялдалъун лъай бугони чиясул гъодинаб цо данде кколеб, совпадать гьабулеб букӀуна цо гӀадатал. Цинги гӀадамазул мацӀалда, мисал, доба гӀосотӀа магӀарда накӀкӀ рекӀанани, пулана жо балил абула, мисалалъе. Гьани цинги пулана бакӀалда накӀкӀ рекӀани цо пулана жо лъунил абула, гъоркьан гьури бахъанани гьадин абула, тӀасан гьури мегӀер бигъанани гьадин абулил абула. Цинги пуланалъун бугеб моцӀ цӀидасан гьадин бакканани, гор гӀатӀида баккани пулана жо погода букӀунил абула, цоги-цоги жо букӀунил абула. Гъозал руго хӀалбихьун, цинги мегӀер гӀалахалда рукӀун, гӀухьбузги цоги-цоги гӀунгутӀи къварилъ бугел чагӀаз хадуб контроль гьабун цо данде кколел жал. Гъол 100% жал рукӀунаро, кидаго гъодин лъугьунаро. Гъо буго Аллагьасул цинги билълъанхъаралъун бугеб гӀадат, гӀадатал Аллагьас цинги гьарун рукӀун гӀадатал. Аллагьасул нух ккола гъожо. Цинги гъол гӀадатазда хадув гъезе бегьула чи, васе хӀалбихьиялъул лъай щун букӀине бегьула. Амма 100% жо чиясе щухъе щоларо. Гьа жиндирго чиясул гӀакълуялде, гӀелмуялде рекъараб къадар щола гъосухъе, гъоб жо гӀадатлъунги билълъанхъула. Гъоб гӀадаталда рекъон гӀамал гьабизе бегьула, амма 100% божизе бегьуларо, гъоб 100% жо букӀунаро. Ургъелал тӀаса иналъе сабабал ругищила? Ургъелал тӀаса иналъе сабабал гӀемерал руго. Ургъел тӀаса уне цинги Къуръаналъул аятал рукӀуна, аварагасул хӀадисал, дугӀаби рукӀуна. Гьединго ургъел къварилъи тӀаса унеб цинги жиндаго чиясда кӀвезе ккола, жиндирго логически ургъун, пикру гьабун, гьаб дуниял щиб жо. Гьаб цинги нилъерги заман щиб жо, ургъелги гьечӀого, къварилъиги гьечӀого, ракъи-къечги гьечӀого, гӀунгутӀиги гьечӀого, нилъеда щвезегӀанги рукӀинчӀо, нилъги рукӀунаро, нилъеда хадуги рукӀунаро, гьеб жо дуниялалъул гӀадат буго абун, жинцаго жиндаго яхӀал гъунги тӀаса уна гьеб. Цоги-цоги цӀалулеб, цинги гьеб тафрижалъул аятал рукӀуна, хӀадисал рукӀуна, дугӀаби рукӀуна, эбги бегьула цӀализе. Гьединго тӀаса уна ниятги гьабун дуца хатму салаталъ цӀаланани ургъел тӀаса ине, цинги къварилъиялдаса гӀатӀилъиялде ворчӀизе, цо захӀматаб положениялдаса выход батизе, ниятги гьабун хатму цӀалананиги, цинги гъодинго устарас кьураб виридал гьарунаниги гъоб нияталда, рабитӀа гьабунани, жеги муракъаба гьабуни, жеги рекӀел зикраби гьарунани, гьагъаблъун рухӀиялъун бугеб жоялдалъун уна гӀемерисеб ургъел къварилъи тӀаса. РухӀияб рацӀцӀалъиялъ чи цинги освободить гьабула бокьараб захӀмалъиялдаса. Гьанже къаси лъица гьалда тун лъикӀ гьаб суалги лъугӀинчӀо, жеги хӀалхьизан суалги руго. Метер-метер къаси кьезе бегьула гьалъе жавабги, нужеца гӀайги гьабуге. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.